Migale. Quand la fringale de la migale est égale à celle d'un cannibale, elle gobe à l'aval de tout, elle se régale. Tous ont peur et détalent devant cet étrange animal, mais pourtant elle ne veut pas de mal. Elle est née comme ça, la migale, François Héricourt. Toi de travers, il y a des jours où toi de travers, je mets mes chaussures à l'envers, je renverse mon chocolat par terre. Je suis en retard à l'école, je n'arrive pas à faire mon travail, je n'ai pas envie de jouer, j'ai presque envie de pleurer. C'est certain, ça ira mieux demain. Karine Marie Amiot. Les habits neufs. Pour le jour de la rentrée, maman m'a acheté un pantalon rayé, un peu bariolé, une nouvelle ceinture, une paire de chaussures. Plantée devant la glace, je me regarde en face avec ses cheveux courts et ce blouson en velours. Et vraiment moi, ce grand garçon-là, je ne me reconnais pas. Corinne Albo. Rêve. J'ai fait un ruisseau avec mon rêve. Avec mon rire, j'ai fait le soleil. Avec des mots magiques, j'ai fait un petit pont sur l'eau. Et j'ai traversé le ruisseau. Anne-Marie Chapouton. La tête à l'envers. Au pôle Nord, c'est clair qu'on a la tête en l'air. C'est pourquoi les Esquimaux sont installés là-haut. Au pôle Sud, je crois qu'on a la tête en bas. C'est pourquoi les gens n'y vont pas. Corinne Albo. Tu dis sable et déjà la mer vient à tes pieds. Tu dis forêt et déjà les arbres te tendent leurs bras. Tu dis colline et déjà le sentier court avec toi vers le sommet. Tu dis nuage et déjà un cumulus t'offre la promesse du voyage. Tu dis poème et déjà les mots volent et dansent comme des étincelles dans la cheminée. Joseph Paul Schneider. Cette couleur magique, rouge comme un fruit du Mexique, orangé comme le sable d'Afrique, jaune comme une girafe chic, vert comme un sorbet de Jamaïque, bleu comme les vagues du Pacifique, indigo comme un papillon des tropiques. Violet comme un volcan de Martinique, qui donc est aussi fantastique. Est-ce un rêve ou est-ce véridique? C'est dans le ciel magique, l'arc ou cette couleur magique. Mimi Douanet. Crayon de couleur. Le vert pour les pommes et les prairies. Le jaune pour le soleil et les canaris. Le rouge pour les fraises et le feu. Le noir pour la nuit et les corbeaux, le gris pour les ânes et les nuages, le bleu pour la mer et le ciel, et toutes les couleurs pour colorier le monde. Chantal Couliou. La fourmi. La fourmi de 18 mètres avec un chapeau sur la tête, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Une fourmi traînant un char plein de pingouins et de canards, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Une fourmi parle en français, en latin et javanais, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Et pourquoi pas Robert Desnos. Il a neigé dans l'aube rose, si doucement neigé que le chaton noir croit rêver. C'est à peine s'il ose marcher. Il a neigé dans l'aube rose, si doucement neigé que les choses semblent avoir changé. Et le chaton noir n'ose s'aventurer dans le verger, se sentant soudain étranger à cette blancheur où se posent, comme pour le narguer, des moineaux effrontés. Maurice Carême. L'artiste préféré. Qui se cache derrière le rideau? Un petit bonhomme très rigolo qui porte un gros nez rouge et un chapeau qui bouge. Attention, il va bientôt apparaître, vêtu d'une veste à carreaux, peut-être d'un long pantalon rayé et de grandes chaussures aux pieds. Les enfants tapent dans leurs mains, leur ami le clown arrive enfin. Ça y est, le voilà sur la piste. Les rires fusent. Vive l'artiste de Karine Persillet. Le petit nouveau. Il est arrivé ce matin et resté tout seul dans son coin. C'est le petit nouveau qui ne connaît personne. Le petit nouveau avec sa chemise à carreaux. Donnez-moi
Donnez-moi la main, on va devenir des copains, viens jouer avec nous, on s'amuse comme des fous. Karine, Marie, Amio. Chapeau pointu, timide ou qui descend? Pour l'instant, pas d'accent. Est-ce bien grave? Ah oui, dit l'enfeur. Mais non, répond la fée de sa petite voix aiguë, qui fait apparaître l'ange dans un rêve de circonflexe. John Durley. Voyage en couleur, c'est le jaune qui m'éveille, découvrant des merveilles. Je crie en rouge, menaçant tout ce qui bouge. Je m'apaise en orangé, bonheur de partager. J'accueille en rose ce parfum de fleurs qui osent. J'espère en vert pour t'aimer, te plaire. J'écoute en violine des cordes qu'un archer illumine. Je m'ennuie dans le gris, nostalgie d'un ciel de pluie. Je cultive en brun le cater d'un fragile jardin. Je m'endors en bleu, rêvant d'enfance, instant précieux. Pascal Généré. L'écureuil, un mur de mousse, un toit de feuilles, la vie est douce pour l'écureuil. 4 noisettes, une paire de glands, il fait la fête à tout venant. Et puis s'endort autonomement, et puis s'endort comme un enfant, de Marie Lettra. La girafe, une girafe esclave du zèbre qui gaffe. Soudain, pif paf, elle reçoit une baffe. C'est le zèbre vexé qui vient de se venger. François Héricourt. Les pingouins, au pays de la Laponie, le soleil brille à minuit. Les pingouins en habit noir viennent danser tous les soirs, mais danser ça donne chaud, donc ils mangent des esquimaux à la crème au chocolat, à la fraise et au nougat. Des glaces, ils en ont assez, ils ne pourront pas tout manger. Raymond Tichet. Mon stylo. Si mon stylo était magique, avec des mots en herbe, j'ai créé des poèmes superbes. Avec des mots en cage, j'ai créé des poèmes sauvages. Si mon stylo était artiste, avec les mots les plus bêtes, j'ai créé des poèmes en fête. Avec les mots de tous les jours, j'ai créé des poèmes d'amour. Mais mon stylo est un farceur qui n'en fait qu'à sa tête. Et mes poèmes sur mon cœur font des pirouettes. Robert Gélis. Vive les vacances, 1, 2, 3, soleil. Vive les vacances, quelle merveille. Je jette mon cartable tout au fond du placard. À la campagne, j'entends chanter le vent dans les blés. À la montagne, je bois l'eau fraîche des torrents. Sur la plage, les coquillages me murmurent des histoires de voyage. Karine, Marie, Amio. Le chat et le soleil. Le chat ouvrit les yeux, le soleil y entra. Le chat ferma les yeux, le soleil y resta. Voilà pourquoi, le soir, quand le chat se réveille, j'aperçois dans le noir 2 morceaux de soleil. Maurice Carême. La mouette. C'est la mouette qui rouspète du vent qui fouette les petites couettes. Ce qu'elle souhaite, c'était une loupette. Car c'est plus chouette que 2 petites couettes. François Héricourt. La grenouille. Aujourd'hui, la grenouille est rentrée bredouille. Dans la journée, elle fait des fouilles pour trouver un peu de nouilles ou un petit bout de citrouille. Et le soir, comme souvent de gargouille, elle sort de son trou malgré sa trouille. Mais dans le noir, elle cafouille. C'est comme le pied, aïe, ouille, il tombe à l'eau et ça mouille. Heureusement, c'est une grenouille. François Héricourt. Je voulais dans mon cartable emporter mes châteaux de sable, mon cerf-volant, des coquillages et le portique de la plage. Maman m'a dit, ce n'est pas permis, et puis tout ça, ça ne rentre pas. Alors j'ai pris un beau stylo pour le goûter, quelques gâteaux et que des choses raisonnables. Puis 3 petits grains de sable. Pierre Ruot. Mon petit chat, j'ai un petit chat, petit comme ça. Je l'appelle Orange. Je ne sais pourquoi. Jamais il ne mange, ni souris, ni rat. C'est un chat étrange, aimant le nougat et le chocolat. Mais c'est pour cela, dit tante Solange, qu'il ne grandit pas. Maurice Carême. Le rêve de la lune. Si la lune brille quand tu dors, c'est pour planter des milliers de soleils pour demain. Si tout devient silence quand tu dors, c'est pour
préparer le chant de milliers d'oiseaux et dorer les ailes des libellules. Si la lune tombe dans tes bras quand tu dors, c'est pour rêver avec toi des milliers d'étoiles. Marie Bouturie. Ils sont fous ces poissons. On a vu des poissons passage se balancer sur des nuages. On en a vu des farfelus danser le rock dans les rues. On raconte que certains poissons ont pris le train et l'avion, tandis que d'autres discutaient devant le banc du poissonnier. Mais le plus surprenant, c'est que certains poissons étaient accrochés au blouson ou au manteau des passants. Le 1er avril, la vérité, souvent, ne tient qu'un fil.